Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat beliau, kerabat beliau, istri beliau dan zuriat beliau dan orang yang meneruskan risalah beliau ila yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Dan kita perbaharui niat i'tikaf kita, nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kullil mahamidi. Belajarlah oleh engkau karena sesungguhnya ilmu itu adalah zainun li ahlihi, menghiasi bagi orang yang mempunyai ilmu. Ahlun li ilmi, ahlun li ahli, zainun li ahlihi, menghiasi bagi orang yang mempunyai ilmu. Dan ahlul ilmi ini ada cirinya. Cirinya adalah menghormati akan ilmu. Dari siapapun ilmu itu keluar, dari nang anum pada seorang kah, dari jaka di pondok tuh, dari ading kelas seorang kah, dari orang lain, dari anak kah, dari minantu kah, kalau itu adalah ilmu, maka kita sebagai ahlul ilmi, sebagai orang yang mempunyai ilmu, hormati ilmu tersebut. Dan kita menghormati akan ilmu, kita menghormati juga lawan orang yang mempunyai akan ilmu tersebut. Biar anum pada kita, ya kan? Ini kada anum pada aku ading kelasku parai, jangan. Ini ulun suah hadir di majelis ilmu nang membacakannya ading kelas ulun di pondok. Lalu ada kawan ulun nang lain tahu ulun hadir majelis kau ading kelas di pondok tadi. Lalu berucap, "Ba apa ikam ja? Baik cari guru nang tuha." Bini pai ulun koler berdebat. Berdebat ni kada jadi duit. Itu masalahnya. Jaka jadi duit rancaki kita berdebat. Bahinip jolon dalam hati ulun, ilmu itu kada harus dari nang tuha, bisa aja dari nang anum pada kita. Iwak toh, bujur laut itu luas, banyak iwaknya, bujur. Tapi ada iwak nang di laut, nang di sungai, lawan laut ganalan mana? Laut lah, sungai layan dah, lawan laut apa? Ganal laut. Banyak iwaknya, banyak mana? Nang di laut kan, nang di sungai kah? Nang di laut banyak iwaknya, tapi ada iwak nang di sungai, kada ada di laut. Apa sambat pian? Iwak apa? Haruan. Adakah di laut? Tidak ada. Jadi kita menghadiri majelis ilmu nang walaupun anom, bisa saja karena kita dapat ilmu hikmah dari orang yang ta'anum pada kita itu tadi. Jadi kada masalah. Yang penting ilmu keluar darinya, maka hormati ilmu nang keluar darinya tadi, dan inya pun kita hormati juga sebagai orang yang mempunyai ilmu. Mudahan kau mengamalkan. Nah itu kita jangan sombong. Umur itu hanya angka. Banyak aja nang tuha kalakuan menganganak banyak. Banyak aja nang anom tapi bijaksana banyak. Tapi kita jangan meremehkan orang tuha juga. Orang tuha ni pian lebihnya banyak pada nang anom. Nang nyata tak banyak dulu umur. Ya kan? Nang tuha ni gen mun tuha tah. Inya nang wajib dikerjakan, nang sunat dikerjakan, tuha sampai ratusan umur itu diberikan kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu riwayat ada
Allah supan ma'adab orang nang Tuhan jadi itu lebihnya orang Tuhan. Cuman ya nang dalam kasus tadi jangan kada sama ya kan, walaupun anom tapi inya mempunyai ilmu yang banyak dan amal bahkan sanad bahkan kita hormati. Kenapa? Karena inya berisi ilmu. Mudahan kau mengamalkanlah, amin ya rabbal alamin. Nah jadi itu cirinya tuh ahlul ilmi ketika mendengar ilmu kada aku sudah tahu nih kada ahlul ilmi ketika mendengar ilmu nah inggi walaupun ratusan kali sudahnya mendengar penjelasan itu tadi. Bab wudu misalnya pelajaran di masjid misalnya fikih bab wudu, aku rancak aja sudah bab wudu ini rancak aja sudah aku harus agin di masjid. Nah ini orang sombong nih, ini bukan ahlul ilmi namanya. Kalau memang waktu kosong ya kan, kalau memang kada ada kegiatan, kada ada auran apa-apa, walaupun ilmu tadi sudah rancak beratusan kali sudah dipelajari dan didengarkan, tetap kita hormat kepada ilmu itu tadi. Nah belajarlah, jadi karena ilmu itu zainun li ahlihi, menghiasi orang yang mempunyai akan ilmu itu tadi. Wa fadlun, dan memberikan keutamaan kepada orang yang mempunyai ilmu. Wa unwanun likullil mahamidi, dan menjadi alamat akan mendapatkan setiap pujian. Itu orang yang mempunyai ilmu. Apa ajar di dalam kitab Dalilus Sailin rasanya lah, al-ulama sirajul azminah. Ulama itu orang yang mempunyai ilmu agama nih, adalah sirajul azminah, lampunya zaman. Ulama itu lampunya zaman. Fakullu alimin misbahu zamanihi yastadi'u bihi ahlu asrih. Setiap orang alim adalah lampu bagi zamannya itu tadi. Maka mengambil penerangan oleh orang-orang yang ada di masa sidin. Jadi kita orang alim ini kita sayangi dan kita jaga, bahkan kita hormati. Orang alim nang kayak apa? Orang alim nang mengamalkan akan ilmunya. Bukan orang alim nang harus terkenal, harus harat ceramah, kada. Banyak Pak Ibu orang alim nang kada bisa ceramah banyak. Bahkan ini sangat alim orangnya. Jadi jangan sangka mahadang insiden terkenal hanya dihormati kada. Kita menghormatinya bukan sidin karena terkenal kada, bukan karena sidin banyak pengikut kada, tapi kita menghormati sidin karena memang ilmu ada di wadah sidin. Jadi bukan patokan banyak pengikut, bukan patokan viral, bukan patokan banyak fans, bukan patokan banyak murid, bukan. Nggih. Ada banyak bahkan biar orang-orang yang kada terkenal tapi alimnya luar biasa. Guru-guru mengaji kita di kampung ya kan, jangan kita lupakan. Masya Allah. Mudahan kita kau mengamalkanlah, menghormati guru-guru kita nang di kampung masing-masing nih. Ini kado ya Allah, guru di kampung takipai pas ada guru nang terkenal, wah acara agonal nih, apa bahasa kitanya, tablik akbar kah bahasanya tuh, gue panggung. Jadi ada tuan guru nang terkenal, padahal orang kampung lain dihormati. Oh, tasepak guru nang di kampung, mau itu mau orang guru di kampung dihormati. Ada videonya pian Buya Yahya Bemamai sini, isi ceramah sini timbul Bemamai. Kenapa? Karena guru nang di kampung, mana sih guru di sini? Sekalinya
penampilan sidin sederhana benar. Dan orang kampung kadang herani. Nah itu sakit mana sidin? Jangan sampai makanya ulun mengisi di sini nah. Bepadah ulun lawan guru Saipul kan sidin wilayah sidin sini. Kada bepadah ulun pas malam pertama tuh kada bepadah kada sampat baelang wadah sidin. Tapi sidin tulak kada sampat wa tamu mah ulun beban ulun. Kenapa? Karena orang di sini alim nang di sini belum bepadah ulun. Bas bepadah nah alhamdulillah. Nyai sidin kada apa kita. Cuman minta rela sidin besulisihan sidin malam Kamis di mana gitu lah. Meisi kalahin sidin. Iyalah, yang penting adab, jangan sampai adab hilang. Ini kada ya Allah, mbah sekolah di luar misalnya nih, mbah bulik guru mengaji di kampung, selaman cium tang nunda aja, no kayak itu, ya Allah, ada boleh itu, ada boleh. Kada ada apa, kayak itu cuman gestur kelakuan kita tuh nah, sampai ada guru Tuhan di daerah Kelayan wadah ulun ada nang curhat lawan ulun semalamnya sebelum tulak sekolah kemana gitu kan inggih asalnya bagusnya mah berselisihan assalamualaikum waalaikumsalam mbah tulak sekolah di langit di sini di langit sambatannya lah mbah sekolah dia no pas datang sini no lawan aku biistilah aku di sini assalamualaikum kadang herani nah ini kan adabnya sudah hilang. Ini bukan ahlul ilmi namanya. Orang ahlul ilmi semakin berilmu semakin beradab lawan siapapun. Mudahan kau mengamalkanlah. Amin ya rabbal alamin. Nah itu ulama itu adalah misbah, penerang bagi zaman itu tadi. Jadi jangan sampai kita sia-siakan, ya kan? Jangan sampai kita abaikan, jangan sampai. Terus wakun mustafidan kulla yaumin ziyadatan, dan ambillah selalu faidah. Cari kulla yaumin ziyadatan setiap hari untuk menambah minal ilmi daripada ilmu. Cari tempat majelis nang sekiranya setiap hari kita bertambah terus ilmu kita. Wa qur rabbi zidni ilma. Itu tah. Ya kalau tah doanya tah. Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma. Ya Allah tambahkan ulun ilmu agama. Ilmu ini adalah ilmu agama, ilmu nang bermanfaat. Apa gerang ilmu bermanfaat itu? Ilmu bermanfaat itu kata Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad di dalam kitab Risalatul Muawanah, di sana disebutkan ada 4 ciri ilmu itu adalah ilmu yang bermanfaat. Satu cirinya adalah ilmu itu menambah ma'rifat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini termasuk menambah kenal kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika di majlis itu menyebutkan, mengenalkan, mengingatkan kita kepada Allah dan mengingatkan kita kepada Rasulullah, maka ketahuilah sedang berlangsung di sana dibacakan ilmu yang bermanfaat. Jadi mun ada majelis mengesahkan orang, mengesahkan ini apa namanya bahasanya pelalau aja. Kadang-kadang yang menambah kita ingat kepada Allah, kadang-kadang menambah ingat kita kepada Rasulullah, maka itu bukan majlis ilmu yang bermanfaat. Majlis ilmu yang bermanfaat, majlis di sana dibacakan dan diingatkan kita kepada Allah dan kepada Rasulullah. Nah ini cirinya ilmu yang bermanfaat. Ya, nang keluar dari majlis itu kita tenang. Enggih, bahkan di majelisnya sudah tenang, di ujung taguring, saking tenangnya, hutang gak diingat lagi, tenang mulun jadi sana aja, hutang gak diingat lagi, saking tenangnya, ingat kepada Allah, terus ingat kepada Allah.
Ciri yang kedua, ilmu yang menambah kita kenal dengan perintah Allah dan kenal dengan larangan Allah. Itu cirinya ilmu yang bermanfaat. Apa tadi? Menambah kenal kita kepada perintah Allah dan menambah kenal kita kepada larangan Allah. Dua. Yang ketiga, ilmu yang bermanfaat adalah cirinya yang ketiga, ilmu yang menambah zuhud kita kepada dunia dan menambah gemar kita kepada akhirat. Zuhud kayak apa sekarang? Zuhud tuh kayak ini, lawan dunia itu biasa aja. Melihat orang pakai kendaraan hanyar biasa ya. Kadang mah bagusnya kendaraannya kada. Melihat kawan atau siapakah pakai mobil hanyar walaupun mengeredit misalnya biasa aja kita. Melihat rumah mewah ganal tingkat 17 sebenarnya ralang lagi biasa aja. Nah, ilmu yang seperti itu menambah zuhud kita kepada dunia, menambah kita kada tapi kada meherani lawan dunia. Itulah ilmu yang bermanfaat walaupun sugih, ya kan? Orang zuhud itu biar sugih tapi kada meherani lawan dunia, itu nah hebat. Kadang nang harus sandal sapit pakaian nih, kadang nang harus kopiah lubangnya 5 misalnya, baju kancingnya sebuting setengah, kada harus kayak itu. Walaupun mewah pakaiannya tapi hatinya kada meherani lawan dunia, itulah orang nang zuhud. Inya Islam itu kada menangati sugih, kada menangati. Nang ditangati itu lawan dunia mengatakan wow. Kada alif, kada wow. Bila ada melihat wow, kada. Itu arti zuhud. Nah, ilmu seperti ini adalah ilmu yang bermanfaat. Cari ilmu itu nang maulah kita lawan dunia biasa aja, tapi kadang mengurangi dengan semangat kita untuk berbisnis, untuk berjualan, untuk berusaha macam-macam, kadang mengurangi. Nang dikurangi itu adalah hati kita, ya kan? Kada tapi meherani lagi lawan dunia. Hati, bukan luar, bukan, tapi hati. Mudahan Allah berikan kepada kita ilmu yang bermanfaat. Apa cirinya? 3 tadi. Ilmu nang menambah kita kada tapi meherani lawan dunia dan menambah gemar kita dengan akhirat. 3 sudah. Nang keempat, ilmu yang bermanfaat cirinya adalah membuka aib diri kita. Maulah kita maitihi akan aib kita. Maulah kita, ilmu yang bermanfaat itu adalah maulah kita katuju maitihi aib kita, bukan aib orang lain. Jadi bila hadir majelis itu kita rasa ampih, kita nang maurusi orang tuh ampih kita nang asalnya katuju melihat aib orang sampai karak hidungnya tahunya saking ngamaiti aib orang nih, kamu tahu aja giginya tuh palsu 2 aja, katuju banar maiti aib orang tuh katuju. Nah, ilmu nang bermanfaat mengurangi nang seperti ini, lalu fokus dengan aib diri sendiri. Dan ilmu yang bermanfaat adalah menambah, dengan ilmu tersebut nampak kekurangan amal kita, nampak baduha balang kambingan, tahajud wawayahan aja, kehadir majelis taklim hadirai
bila berbagi nasi, bila kada berbagi nasi kada mau hadir, nah kan tahu aib kita nih. Nah itulah ilmu nang bermanfaat. Dan ilmu yang bermanfaat menampakkan kita dengan tipu daya musuh kita. Siapa musuh kita? Di antaranya nafsu dan syaitan. Nah 4 ciri ini nang apabila ada berarti itu adalah ilmu yang bermanfaat. Itulah nang disuruh dicari oleh Al-Imam Al-Haddad sahibur ratib. Ujar Zaidin, jangan sampai seharian dan semalaman itu kadada membaca ilmu yang bermanfaat. Mun kada bisa membaca apa? Mendengarkan barang. Inang hadir majelis ta'lim dah. Mun kita ni membaca Arab gundul, ya Allah tasusulait. Kada usah nang kita orang awam, nang ulun anak nang ulun nang mutolaah mulai rumah tah tersalah membaca urang rafa ulun tak baca kasrah dari mana tahu aja dan bapak bahina nam ulun lihat YouTube ulun lihati apa salah ulun sekalinya tahu ai barisnya tapi tak salah baca. Nah itu bahasanya itu sabqul lisan, hati hendak membaca rafa tak baca kasrah tak baca khafat. Itulah namanya sabqul lisan. Mutolaah itu asal sebelumnya ya kita salah, apalagi kita orang awam nih kada bisa membaca, hadir barang kita mendengarkan ilmu yang bermanfaat. Jadi setiap hari jangan sampai kadada kita untuk menuntut ilmu, mendengarkan ilmu yang bermanfaat. Karena Imam Syafi'i mengatakan laisa ba'dal faraidi afdalu min talabil ilmi. Kadada nang lebih afdal setelah menggawi nang wajib kecuali menuntut ilmu. Jadi kita menuntut ilmu ini kan kita nih malam Kamis nih lah imbah sembahyang maghrib, sembahyang 6 rakaat kita ya kalah alhamdulillah kawa Allah dan Allah memberi kita taufik kawa kita menggawe. Alhamdulillah imbah tu pulang kita duduk pulang baitikaf sambil mendengarkan pembacaan kitab menuntut ilmu. Nah ini amalan yang begitu luar biasa. Cuman pesan ulun ketika kita menuntut ilmu ni, nah ketika mendengarkan bacaan kitab nih jangan sambil bebacaan apalagi batasbih apalagi di muka guru kayak itu nah sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad, jangan. Karena ujar Imam Syafi'i laisa ba'dal faraidi afdalu min talabil ilmi. Menuntut ilmu itu nang paling afdal setelah nang wajib. Jadi alhamdulillah benar kita malam ini diberikan taufik hidayah dari Allah. Allah memberi taufik hidayah kepada kita sehingga kita kawa duduk di sini untuk menuntut ilmu. Mudahan Allah istiqomahkan kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Inggih. Lalu ujar Imam Syafi'i fa huwa nurun yahtadi bihil hair. Ilmu itu tadi adalah cahaya, lampu bagi orang yang bingung. Coba biar pajah lampu, pajah lampu hendak mencari masker, ya kah? Hendak mencari masker, arau tak ambil apa? Ampun bini, nah cocok pun bini juga berpagat sebuting nah, apa aja? Pinawahin terus, soalnya ampun bini tak johot, gara-gara kada dalam lampu. Coba ada lampu tahu nah ini masker nah ini kita deh tahu kita ini nah, anak ambil masker ya kan kada ada lampu hendak ambil gula tak ambil uyah minum kopi nih hendak ambil gula tak ambil uyah gara-gara kada ada lampu. Entah berkat ada lampu lalu kita menggawi apapun nyaman, berkat ada ilmu menggawi nang bujur itu nyaman dan terhindar kita daripada nang salah.
Inggih. Terus tafaqqah fa innal fiqha afdalu qaidin ilal birri wat taqwa wa a'dalu qasidi. Belajarlah ilmu fikih, belajarlah ilmu fikih. Sesungguhnya ilmu fikih itu afdalu qaidin, nang paling afdal orang nang menuntun, ilal birri wat taqwa, kepada kebaikan dan kepada takwa. Dengan berkat kita mengaji fikih, misalnya nggih bawirid dalam fikih itu kan setelah sembahyang lah, misalnya sembahyang isya, misalnya ini kan dihadapin sama yang isya, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Berkat kita belajar fikih, belajar sunnat apa-apa nang setelah sembahyang, berkat belajar tadi tahu nang sunnat tuh kayak apa, nang kada sunnat kayak apa. Nang sunnatnya imbah sembahyang assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, bawirid sunnat bawirid. Dalam kitab fikih itu sir, kada benyaring. Tapi oleh ulama kita Ahlussunnah wal Jamaah, karena hendak melajari jamaah, lalu imam benyaring bawirid. Bukan bid'ah, bid'ah hasanah, bukan malah dari ulama terdahulu sudah, ya kan? Sudah. Kenapa jadi benyaring? Karena hendak melajari jamaah. Ada usah nang bawirid bahinip, nang bawirid benyaring gen imbahnya banyak nang melacong. Ya kan? Itulah kenapa jadi benyaring. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Benyaring. Nah, karena belajar fikih lalu berdiam aja di tempat. Karena nang sunnatnya imbah bawirid itu sunnat berdiam di tempat kita sembahyang. Sampai kapan? Sampai imam tuntung bawirid, sampai imam berdiri, hanyar makmum boleh berdiri baka belakang atau hendak bulik. Itu aturannya. Jadi ketika kita belajar tahu sunatnya kayak ini, imbah sembahyang duduk aja, makmum nih lah, mahadang imam bawirid, mengiringi imam bawirid sampai tuntung imam bawirid, hanyar kita baugah daripada tempat kita. Tapi nang terjadi banyaknya di masjid-masjid imbah salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, Allahumma antas salam minkas salam. Apa kabar makmum? Apa kabar? Lain di masjidnya, lain lah di lain. Tahuam di sini. Apa kabar? Baka belakang, ada nang kayang ke belakangmu. Ada orang sunnatnya duduk sampai imam berdoa, sampai bersalaman, hanyar boga pada tempatnya. Nah itu nang disunatkan. Mun hendak mutalaah di kitab Taqriratus Sadidah disunatkan apa-apa nang disunatkan setelah sembahyang, diantaranya itu tadi bawirid, duduk di tempat masing-masing sampai imam tuntung bawirid, tuntung babacaan, hanyar imam berdiri, hanyar makmum boleh beugah pada tempat. Nah, dengan ada ilmu itu tadi, lalu tahu, ini kayak ini caranya. Ketika duduk, duduk aja, tapi ingat, ini nang disunatakan, dapat pahala sunat. Duduk aja. Nah, cuman ya itu tadilah, entah
kipas anginnya kah tak ke belakang tahu juga, atau AC-nya kah tak ke belakang. Kena pengurus saya kipas angin dan AC-nya nah tuju akan berataan. Jadi kan ada lagi alasan nambah ke belakang tuh. Namunnya bergeser-geser sedikit-sedikit jangan ada apa-apa. Tapi ini sunnat lah hukumnya lah. Jangan juga huwal becakut, jangan juga gara-gara gitu aja jangan. Jangan ya mun kada hendak menggawi kada apa-apa. Ada apa-apa, cuman jangan meremehkan dengan hal yang sunnat. Dan apapun keadaan kita, mun kita ada kesempatan menggawi sunnat, gawi tampulu hidup, tampulu sehat, dan ada ilmunya. Dan inilah menangnya orang yang mempunyai ilmu agama. Nah makanya disuruh kita mempunyai ilmu. Dan apabila sudah mempunyai ilmu, disunnatakan bolang. Bahkan ada yang memadahkan wajib ini kita melajari orang lain. Jangan hendak alim sorangan aja, jangan hendak berilmu agama sorangan aja, lajari dan beritahukan kepada orang lain. Dengan cara apa? Banyak caranya. Ceramah, atau yang paling sederhana kita baulah status tuh nah di WA, di Instagram. Ambil perkataan ulama, kita upload. Siapa tahu dengan uploadan kita tadi, atau dengan video kita tadi, atau dengan tulisan kita tadi, siapa tahu ada yang mendapatkan hidayah dengan tulisan video kita itu tadi. Apa aja Rasulullah? Fa wallahi la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun min humurin na'am. Demi Allah kata Rasulullah, ada orang yang mendapatkan hidayah dengan sebab ikam. Dengan sebab ikam nih insiden kan memandiri Sayyidina Ali karramallahu wajah. Demi Allah kata Rasulullah, dengan sebab ikam ada saikung orang yang mendapatkan hidayah dari Allah itu lebih baik daripada kendaraan yang paling mewah. Ketika itu humurin na'am, unta habang. Munwah ini kendaraan paling mewah apa? Adakah yang tahu mobil yang paling mewah apa? Adakah? Kadar berisi kah? Bah, sama aja kita berarti. Kendaraan yang paling mewah, sambatlah apa ya, mobil apa? Fortuner misalnya. Lebih baik kita menjadi sebab seseorang mendapatkan hidayah dengan sebab kita, itu lebih baik daripada kita mendapatkan kendaraan yang paling mewah. Jadi jangan